bann premie sanzman ki finn ena dan sa nouvo biye 2000? Avan nou al lor sanzman, seki mo pou dir ou, biye la pa finn ena gran dimansion ki ena okenn sanzman. Nou finn upgrade nou biye papie, nou inklir bann features ki pirman li vinn lor polimer. Polimer, kouma le gouverner dir, nou ena enn fenet. Sa se posib selman dan polimer, dan papie nou pa kapav met fenet. E kan nou pou get li, nou ena kat exersis ki nou kapav fer pou nou kapav check nou biye. Se tilt, feel, look and look through. Alor, si nou kapav, mo kapav explik ou la, si nou, mo ena enn biye dan mo lame, si ou pou get biye la, ou pou trouve kouma nou montre dan nou clip, ena bann features, se sa ki mo dir ou isi, se sa, se window. Tilt, ou pou tourn ou batiman Labank de Maurice, nou tourn le do, si ou get li, li gri. Kan nou pou tourn li lezerman, kan nou tilt li, ou pou trouv li, li vinn kouler dore. Isi, kan nou pou pran lalimier UV, nou pou prezant li lor biye la, nou pou trouv bann features. Nou koumans sa kote la, ou trouv so serial number, ou trouv li la, li kouler nwar. Kan nou pas li lor lalimier, ou trouv li vinn plizoumwin ver. Sa porsion la, sou lalimier, li pa vizib bien, me la, kan ou get li, sa 2000 la paret bien vizib. Isi, kan ou vinn isi, alor kan nou progres kote drwat lor sa biye la, ou trouve ena bann ti fler ki sou lalimier UV li reflekte. Sa blok ki nou ena 2000, li ti ena lor nou biye 2000, papie, biye 2000. Ou pou remarke ki nou met li an diferan kouler. Alor, si ou pe rod counterfeit li, li inposib. E kan nou progres isi, kouma mo dir ou, isi nou ena bann ti fler anba nou batiman. La ou pa trouv li bien, me sou lalimier ou trouv li, li reflekte bien. E kan nou progres isi la, ou trouve la, li osi li eklere. E isi nou ena enn lot feature, la, ou trouv li. Si ou get li de fas, ou pa pou trouv li bien. Ou trouv li enn desin, me kan ou pou tilt li, ou pou trouv RS ki paret dedan. Ok? Mintnan, kan nou get biye la alaryer, isi, kan nou pou get li, ou trouve 2000, li reflekte alaryer isi. Sa se bann feature ki nou introdwir, se bann dernie kri, bann security features ki nou ena lor nou bann biye. Dakor, donk apartir demin, sa biye la, li an sirkilasion? Wi, apartir demin, nou pou donn tou bann labank e bann manm piblik kapav koumans gagn sa biye la. Zisteman, komie sa biye la ki pou an sirkilasion dan enn premie tan? Bon, kouma le gouverner dir, depann ki bann labank, parski nou, nou deal ek labank. Alor labank, se deal ek klian, piblik. Si piblik vinn ver labank, li fer demann, labank pou vinn ver nou. Alor tou demann ki labank pou fer, nou pou meet zot requirement demin. Kifer, pou ki rezon ki finn bizin vinn avek enn nouvo biye 2000? Pou nou, Labank Santral, se toultan nou la pou upgrade nou bann biye. Toultan nou bizin alavangard de bann counterfeiters, nou bizin keep ahead de zot. Mintnan, sa biye la, nou ti ena enn ti problem avek li, dan lesans ki bann counterfeiters ti koumans counterfeit li, kouma le gouverner inn explike, sa lane la, nou gagn significant nomb de biye counterfeit. E lot problem ankor, se bann komers ti koumans ena enn tipe dout, zot pa ti pe refiz, ti refiz pran li. Lapres inn montre ki ena bann sertin institision ti pe met bann notis, zot pa pe aksepte biye 2000. Me nou, kom Labank Santral ek le gouvernman, nou pa kapav aksepte ki enn biye ki nou met an sirkilasion, li pa pe aksepte par le piblik. Alor, pou nou regagn konfians dan nou biye e nou remet nou biye an valer, la nou trouv mwayin, sel mwayin pou fer, se nou upgrade nou biye, nou fer li lor enn matier polimer ki pa pou kapav counterfeit, e nou met bann dernie kri de security features pou donn nou biye so valer e pou gagn konfians piblik ek bann komers e tou, pou biye la li et aksepte. Sa biye la, apartir demin la, le 5 desam, nou pe met li an sirkilasion. Alor, apartir demin mem, nou pe koumans retir nou bann biye papie. E nou pou kontign gard sa biye la, bann biye papie la, li pou ankor ena so valer legal, legal tender, ziska le 31 zanvie. Apartir le 1er fevriye, li nepli pou legal tender. Legal tender vedir ou pa pou kapav al servi dan enn komers pou fer aksepte li. Alor, apartir le 1er zanvie, apartir le 1er fevriye 2019, si ou ena enn biye 2000 avek ou, ou kapav still depoz li dan ou kont. Enn labank li kapav pran li avek ou, me dan ka esean, ou pran tou, vinn Labank de Moris, nou pou esanz.